Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀôn sang khăp ƀing hăng mơdah tơlơi yet lĕ. Ruă ruai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan, kơ ană, tơlơi pơmĭn kơ met wa ayŏng ƀôn sang Dêga ta ră anai dŏ plŭk hăng Yuan plư. Yua anŭn tơlơi ta lĕ mlŭk hăng tơlơi răm plư met wa, ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi gun tăk hăng tơlơi hơdip kơ ta pô, laih dơ̆ng lŏm ta kơ tơlơi rŭng răng amăng grăp hrơi mông. Yua mơsĕ anŭn ayŏng adơi ah, ƀôn sang mơi ƀuh ră anai lĕ, ih thâo laih mơneč Yuan. Ñu hmâo brơi ta pô, ngă dăng ta pô. Tơlơi đaŏ ñu brơi dăng ta pô mơ̆n, kơ tơlơi hiư̆m plư, wơ̆t ih dŏ tơlơi tị nạn, wơ̆t ih dŏ tơlơi rơngai. Abih bang ñu đuaĭ hiư̆m pă kiăng tơlơi rơngai tơlơi đaŏ ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi ră anai kơ mơi mơđung tơlơi yet lĕ anai lĕ, brơi abih bang ană ƀôn sang Dêga ta brơi ta thâo. Hlơi ta jing. Laih dơ̆ng, ta đaŏ, đaŏ brơi kơ hlơi. Ta hơdip ta mă bruă mă brơi kơ hlơi, yua anŭn tơlơi tum klum kơ mơi kiăng ruă ruai, laih tơlơi čun brơi kơ met wa, ayŏng adơi, plơi pla ta brơi ta ƀuh pơmĭn thâo pơklă. Ră anai, kơ ta thâo dŏ hơdip răng čang jai ră anai. Ih thâo laih ƀing Yuan, ñu ƀu hmâo lui črăn mơneč či ƀơi ôh, ñu kiăng ngă prai kơ ană ƀôn sang, laih pơluč hĭ pô mơnuih pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Samơ̆ tơdah ta ƀu pơmĭn ôh, ta ƀu lăng ôh, ta lĕ ôh djơ̆ lah, ta đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ tơlơi djơ̆ lĕ, hăng tơlơi ƀu djơ̆ lĕ, ta ƀuh mơ̆n. Đa thâo lĕ ñu ngă thâo mơ̆n ñu soh. Ñu kơ nao mơ̆n. Yua hơget lĕ ñu tŭ nao mơ̆n. Yua ñu ƀu thâo nao kơtŭn ôh. Ñu pơmĭn ñu dŏ hĭ ñu djai mơ̆n, ñu nao hĭ ñu djai mơ̆n. Anŭn ñu nao mơ̆ng tuč. Samơ̆ ñu nao mơ̆ng tuč anŭn lĕ met wa ah, ñu ƀu djơ̆ ñu nao čô ñu ôh, ñu khŏm tui mơnuih pơkŏn khŏm nao djai hrăm tơ ñu. Anŭn yơh ră anai ih ƀuh laih. Tơlơi đaŏ ră anai lĕ hiư̆m pă yơh anih. Ih ƀuh yơh ƀing tơpul đaŏ ta pô, Dêga ta pô. Hơnai ñu lĕ, ta hmâo tơlơi đaŏ kiăng tơlơi phiăn met wa. Ta hmâo tơlơi đaŏ lĕ ta nao ngă kông lan. Ƀing mơnuih ka ƀu thâo krăn Ơi Adai. Brơi ñu păt tơlơi đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ ră anai lĕ pơ Việt Nam, pơ Mi lu pơkŏn dơ̆ng. Hơnai lĕ yua ñu ngă kông lan ƀing mơnuih hmâo tơlơi đaŏ laih. Anŭn ih lăng lăng met wa, kăl mơ̆. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu brơi rĭm čô ta brơi kiăng ta hmâo tơlơi đaŏ, laih hmâo tơlơi đaŏ ta thâo iâu laĭ. Laih anŭn kah ih tui hyu ngă kông jơlan pô mơkŏn thâo đaŏ kơ ih, đaŏ Ơi Adai dơ̆ng. Tui ră anai hiư̆m pă lĕ, ñu plư dăng đaŏ ta pô. Đaŏ laih, ăt ñu ngă kông lan dơ̆ng, ñu lĕ hiư̆m mơ̆ ngă kông lan ñu laĭ. Ñu laĭ, ñu laĭ anai ñu laĭ. Đaŏ kơ mơi anai hmâo Ơi Adai sĭt, đaŏ kơ mơi anai hmâo tơlơi rơngai. Ih ƀuh yơh. Ră anai ñu hmâo nao plư ƀing mơnuih, tơlơi ƀu hmâo tơlơi đaŏ, plư ƀing mơnuih hmâo đaŏ laih. Rĭm mơnuih ră anai. Đa lĕ ñu plư ngă pơ kơ sang, đa plư pơ kơ mă prăk, đa plư lŏm ta, kơ̆t ta kơƀah lan, lŏn čar tơngư. Pơ Mi kar kaĭ. Lŏm ta yơh. Đa lĕ tơpul dih, đa lĕ tơpul dih. Đa lĕ mơi anai hmâo phung sang Ơi Adai, gih hmâo phung sang Ơi Adai. Đa lĕ mơi anai hmâo bruă mă. Đa lĕ mơi anai djơ̆. Đa lĕ mơi anai hmâo tơlơi mơak hmâo gŏp. Ñu pơtô mơi hmâo tơlơi thâo hluh. Yua anŭn yơh met wa, ayŏng adơi plơi pla. Anŭn yơh tơlơi tum klum ta hơdip lŏn ala anai, tơdah ta ƀu thâo pơmĭn ôh. Mông anai yơh, yua mông ta anai rơnŭk gưl ta anai lĕ rơnŭk tơlơi lông lăng, tơlơi plư, tơlơi soh sat, tơlơi ƀrưh mưč, rơnŭk ta anai yơh. Samơ̆ anai kah rai tuč ôh met wa, kơnăk tơlơi pơlong tong lăng. Samơ̆ tơlơi pô ñu tui rơgao kơ tơlơi pơlong tong lăng anai lĕ. Ñu sĭt laih yơh. Anŭn tơlơi tlaih anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi tlaih anai hăng tơlơi ta ƀuh, abih bang bruă hăng tơlơi rơngai. Anŭn kâo hmâo mă mơ̆n mơ̆ng hră, pap ñe. Hră kơ tơlơi arăng mơtă tơlơi yet lĕ ruă ruai, phŭn đaŏ kơ tơlơi mơ̆ng pă phŭn kha kơ biă hmâo tơlơi rŭng răng. Tơ ta hmâo mơnuih tơlơi đaŏ lu. Mă thŭn ƀơi. Anŭn yơh hră anai lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ta lăng. Măl ayŏng adơi ƀôn sang. Hră anai, ƀing tơpul mă bruă mơdah kơ tơlơi ană ƀôn sang Dêga ta. Yua anŭn lĕ amăng thŭn tal sa. Rơnŭk thŭn 2001, ih ƀuh laih. Tơlơi đaŏ lu mơ̆ng ƀơi hmâo. Anŭn lŏn tăp ngư ta thâo yơh. Mă mơ̆ng thŭn 2001. Tơlơi đaŏ truh anai đĭ biă tui yơh. Tơlơi đaŏ. Yua mơsĕ tơ anŭn ñu lĕ, jing mă bruă amăng pran jua kiăng kơ čih pơtă sa tơlơi pơđar hăng mơit nao djŏp jang anih amăng čar Mi. Laih anŭn brơi kơ ƀing khua mua Liên Hiệp Quốc dŏ iâu dŏ đŏk kraih kiăng kơ abih bang ƀing ană plei hmư̆ ngă tui anŭn kiăng kơ boh hiăp ñu pô hmâo pơhiăp laih mơ̆ng pô pơala ñu iâu Đêga. Truh sĭt hiăp pơtă čih tui anai anăm wơr bĭt ta pô jing phŭn lŏn ala dăp kơngư. Anŭn tơlơi ta pơmĭn lă tơlơi răk mơi răk tơlơi čim ƀiă kơ tơlơi anai lĕ añu hmâo phŭn kha yua hơget lĕ ta dŏ đing dŏng. Anŭn rơnŭk ta anai rơnŭk abih bang bruă tơlơi hră, tơlơi hrăm ar, tơlơi čih, tơlơi ƀuh lŏm ta hơdră arăng hơget arăng ngă bruă arăng hmâo công khai sel đôč yơh. Ñu hmâo khŏm ñu hmâo công khai lĕ ñu hmâo khẩu hiệu yơh. Mơ̆ng tơña Đêga. Anai ƀuh yơh khẩu hiệu anai. Anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua anŭn tơlơi anai lĕ brơi ta thâo hăng tơlơi khăp abih bang bruă ñu mrô sa ñu brơi ta kiăng hmâo tơlơi sa pran, sa jua, thâo hluh abih bang bruă. Anŭn jơlan dua anai jơlan anai yơh jing tơlơi ană plei pla pơđar tui anai kiăng hmâo tơlơi gum gôp sa bruă ơi khua. Anŭn ră anai hlơi lĕ bruă ơi khua ta mĕt wa. Khua ta lĕ abih bang kơ lŏn čar ta pô. Ơi khua lŏn čar ta pô. Yua anŭn ñu lĕ anai hmâo brơi laih kơ tơlơi geh găl, geh găl git gai wai lăng abih bang amăng lŏn dăp kơngư. Anŭn yơh hlơi kơ ƀing ta khŏm pơđing črang hloh yơh kơ hơdôm tơlơi yua kơ boh pơhiăp ƀing phŭn bruă. Anŭn ñu lĕ ƀing pơhiăp boh pơhiăp jing ƀơi phŭn bruă yua hơget ta jing hăng tơlơi tŭng klŭm. Ih ƀuh yơh. Anŭn lu mơnuih ta hmâo laĭ kơ tơlơi hơdip, ta hmâo pơñen kơ tơlơi thâo. Anŭn ră anai ta hmâo hrăm, ta ƀu thâo sam ta lĕ gŏt ôh, ta hmâo tui sem. Yua mơsĕ anŭn kơ tơlơi mơdah anai lĕ abih bang bruă hơdră ñu lĕ anai. Pơhaih laih nanao tŭ ñu iâu pŏk kra jing sĭt laih anŭn rĭm mơnuih lŏn ala thâo Đêga tui gưt. Ñu anŭn či hmâo tơlơi bruă pô yơh. Tlâo ñu lĕ tui anŭn yơh ƀing ta pơđing tơlơi pơklaih yôm pơphan. Ơi Adai pha brơi anŭn laih. Ƀuh yơh. Anŭn lĕ abih bang bruă ta ƀuh anŭn lu mơnuih lĕ tơlơi đaŏ. Dŏ čang iâu lĕ anăm ngă ôh. Ƀuh yơh. Ơi Adai thâo yơh. Anai Ơi Adai ñu lĕ ñu kiăng ta ngă. Ñu brơi laih. Yua hơget ta mă bruă hơnai ta ƀu lui Ơi Adai pă ta nao pă ta dŏ ta kơnang Ơi Adai iâu lĕ Ơi Adai. Samơ̆ ră anai lĕ lu tơpul kơ tơlơi mơdah ră ruai kơ tơlơi mơthâo. Kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ lu tơmơ̆t čruk lĕ. Anai anăm pơtă brơi hlâo ană ƀuôn sang Đêga dŏ pơ Mi, dŏ pơ Việt Nam, dŏ pơ Thái, lu čar mơkăn brơi ta thâo pơjing. Ƀu djơ̆ ta mă bruă brơi kơ arăng ôh. Dŏ bruă hơget ta ƀu dưi ngă ôh, ta bang kơ Ơi Adai. Pơ bruă hơget ta dưi ngă lĕ ta ngă, ta pơdah. Ơi Adai brơi ta lĕ ñu kiăng ta rơngă, kiăng ta pơthâo, kiăng ta hiăp, kiăng ta pơdah, kiăng ta rơbat, kiăng ta pơhiăp. Ƀu djơ̆ ñu kiăng ta kơmlô, ƀu djơ̆ ñu kiăng ta dŏ pĭt, ƀu djơ̆ ñu kiăng ta dŏ rơwen ôh mĕt wa. Anŭn tơlơi anai arăng ƀuh laih. Yang sat pă yang sat anai. Ră anai ih thâo ñu mŭt tơma ƀing kơpuk kơna Yuan, laih dơ̆ng ñu plư dăng ta pô, laih dơ̆ng pơngă dăng ta pô, đe dăng đe, Jrai dăng Jrai, Bahnar dăng Bahnar, lŏm ta pơngă dăng ta pô ră anai. Samơ̆ tơdah ƀing ih ƀu thâo răng ôh, ƀing ih ƀu thâo mưn ôh, tơlơi anai pơluč hĭ tơm tơlơi đaŏ, tơm bruă ngă mơ̆ng thŭn 2001 truh anai đôč. Yua dah kơ tơlơi yap mơ̆ng thŭn 2001. Đa hmâo lĕ, đa lĕ thŭn 2001 arăng ƀu hmâo yap, yap mă thŭn kơnuk đưm dih. Đa yŭk mơ̆n yap rơnŭk anai. Rơnŭk thŭn 2001 lĕ arăng yap yua dah mă mơ̆ng phŭn anŭn. Ƀuôn sang Đêga mơ̆ng tơña tơpơngư ta lĕ hmâo tơlơi đaŏ lu. Mă mơ̆ng anŭn yơh ană ƀôn sang ñu thâo rŭng, thâo hil, thâo ƀuah kơ Yuan mă lŏn ala. Hlâo kơ anŭn thŭn 75 ta ka hmâo ôh. Yua mơ̆ng tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah khăp ing kơ tơlơi mơdah, tơlơi tlaih čun, tơlơi hră mơar, kơ mơi hmâo mă ƀing pul bruă mơdah, bruă rơwe brơi ta thâo pơñen. Ră anai ta anăm lĕ ôh, mơi anai djơ̆ sem gru dih, djơ̆ sem gru dih ƀu djơ̆ ôh, lĕ mơi anai djơ̆ sem bruă dih ƀu djơ̆ ôh, anăm ngă anŭn ôh. Abih bang bruă ră anai, djơ̆ sel đôč. Pô hơget ih ngă bruă ană ƀôn sang Dêga ta djơ̆ yơh. Samơ̆ ih anăm mŭt ôh hăng tơpul Yuan mă bruă ƀôn sang Dêga, bruă anŭn soh. Anŭn mơi mơjưh tơlơi yit leh mĕt wa ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi khăp pap mơ̆ng tơ ih, tơlơi juh anai mơi mơdah tơlơi yit leh. Bơni ƀôn sang khăp ing ih sem lăng, hmâo mơnit mông mơi mơdah dơ̆ng klăp hrơi mông ană ƀôn plơi pla Dêga tui čang rơmang kiăng tơlơi rơngai. Bơni ƀôn sang.